Nzianmei pui nunc, Khrista zanc khou ruina nangniw meic guayna ta salam sw e. Aniu ta mpeyna thuanc ku e. Kalam kiu thu pui nunc ruina nac nunc ta hei di kam taanv ranvna ta lana, panty kat palana, nzianmei tuang taanv hei talou ding the. Mi khang ta daina thuanc ku bi tuang the. Pui twmei tei hei, meic nunc ruina, akhatni ravchaptatmei nunc ruina, sa lana, sa thuanna, zay kau tha lana bam the. Reymei Thessalonikamei 2 tuang 7 khou kum hy e. Tiki nac pui rui kanac nunc ta makuatmei kum, makuat kum, aniu nangniw pang khou lungniamna bam kan e, twna Bible khou hylouna nai the. Pui khat ruina nac ta makuat kum, gospel tuang taanv taanv khou hei ni lungniamna, taanv ranvna talou kan the twmei hei Bible khou hylouna nai e. Gospel tuang taanv taanv khou hei, nac makuatmei ta kumna, mi tuang taanv taanvmei ta hei ni sa machaplou e. Hei kiu thu Ravguangc ruina nsinloumei tuang taanv hei lungning thanna, taanc suina talou kan the twmei hei Ravguangc tuang taanv taanvmei simreymeipu khat ruina heikumna taanv kan e. Ravguangc ta tipian khang talou kan the. Maansei ta, meic nunc ta tipian khang taanv mak ge. Heikumna nac makuatmei hei ni Ravguangc tuang taanv khat the. Mi tuang taanv hei pui nunc ruina taanc suina taanvmei hei Bible ni how e. Kumna aniu tuang panty rui ni how the. Thuanclou khang kage nai e twmei hei Bible khou hy e. Gaychamv taanvmei tuang ganv guay ni thuanc kulou lana heikumna taanv the. Meic nunc ruina thuanclou mak khwan sini, nthukmei tuang taanv hei taanv the twna sa e. Mi tuang gaychamv taanv taanvmei hei nzianmei zaeng rui ni taanvmei tuang the. Taanv ranvna taanvmei tuang the. Panty nganv kat palou lana gaychamv hei dinc dap the, gaychamv tuang taanv hei taanv the twmei Bible khou heikum hylou e. Pui khat rui nac ta makuatmei hei aniu zauc tei the. Nac nunc hei akhat khat ruina akhat nac baih baihmei thei layna bai ngam the. Katuang talent gift bai e. Kamei rui kahawmei bai puni. Heikumna katuang interest hei bai puni the. Heikumna kakhang kage naimei nac nunc pang puni bai baina nai e twmei hei aniu thay the. Heikumna nac nunc hei suaihiam e. Ravguangc khou rui guangmei tuang suaihiam the. Mi tuang suaihiam ti hei pui nunc ruina ningthukna ninglou lana, kaniw ti hei kungna nzianna makuatloumei twmei hei pui nunc tuang thau the. Nzian ni makuatlou puni the. Taanv ranvna talou lana, kat patmei lev kazauh lana taanc suina taloumei khang ta thuanc kumei abiak thau ruina, church biak thau rui ni heikumna ti e. Mi tuang nac makuatmei tuang ganv khou hei pui nunc tuang thau nthukmei thau kaniw ta katiu thauloumei nac dai the, ntau tho. Meic mapung phana bammei nac nunc ti hei pui khat ruina katiu sina katiuloumei hei kage nai the. Kaniw rui kage naimei hei huayneyloumei, huayneyloumei. Nac nunc hei kaniw tuang problem, kaniw tuang kungmei azuh naina lungcmei e. Heikummei ganv khou ta pui khat ruina ta lungc gay ni de, nang khang huayneylou bam e. Ravguangc rui nang ta tanduangloumei sw tu, Ravguangc rui nang khalou puni di de, nang khang tingmei pum kaganv kathuicna huayneylou bammei de twmei tuang lat hei katiuloumei lev kazauh lana huayney suina huayneyloumei hei pui nunc tuang nthukmei tuang thau khat the. Nac nunc khang suaihiam tiiloumei, Ravguangc khou kaniw khang suaihiam neiloumei khatni nang tuang suaihiam ta nac kaguayna khang neiloumei twmei hei nthukmei tuang khou akhat the. Pui gaymei khat rui na, nac nunc khang gaymei tuang taanv zu guay hei talou puni the. Bible khou zauc ki, pui gaymei zu nai, akhatni pui sim ni nai. Poubauhmei Jisu Khrista pui Mary hei pui gaymei khat the. Pui simei thow cho, Esau le Jakob pui, pui gay makmei khou sengmei the. Nac nunc ta makuanmei ganv khou hei, nang taanv ranvna talou nuh e, khatni nang tuang panty hei kat patna talou nuh e. Kummei tiki, nac makuanmei ganv khou gu sw, ga swmei thu nai la nina the. Alau bam nuh e, ganv thak liu bam nuh e, nsung bam nuh e, thow thow bam nuh e. Nang tuang, pui nunc tuang, ga sw, ga swmei, gu swmei tei nai la nina the twmei hei, hei kumna aniu how e. Esau le Jakob kanei ti hei kapui rui na, mi khou tei zauc lana, Jakob ti hei nzian hian tuang. Kumna Jakob tuang suaihiam ti hei kapui rui na, mpeyna khang palup lana, Jakob rui na laa kan khang palup kamei tei how e. Mi khou rui na, simei agay agimei guang kan the. Gu sw, ga swmei twmei hei simei phungc guang e twmei hei aniu thay e. Nac khat makuanmei hei suaihiam khat laatowmei hei kumna laatowmei tuang de. Heikumna mi tuang suaihiam ti hei kasiamh thaumei, tidai thaumei kaganv lana kasiamhmei tuang. Mphauh bang khat rui na dai thaumei hei, danganvmei mphauh bang kailuangc khou howmei hei, raengganv khou naimei kaganv khunna mi tuang bang hei thaumei tuang de, tingkum tingkum guna thaumei tuang de. Nraeng bang daihmei naimei tingkum tingkum guna mi tuang kabang daihmei tei, nam tuang raengganv khou tei naimei tuang de. Nac ta kasiamhmei, meic na pum phamei khat kasiamh bam ta kaganv mpeyna khang gu tuang di the so. Nang ryanrana makualoumei na, Ravguangc na nang khang suaihiam tiiloumei na tei hei, katuan nganv pui nunc rui na zaucsuina zauclou khang, makuat swna makualou khang hei kage nai e twmei hei salou nimei nai the. Asei hei gospel dinc nunc rui na, nac pui khat rui na nac nunc ta niam keyna, liu keyna, ranvna, nzianna makuanmei kum gospel hei ni dinc the twna sana bammei tu kumna, asei pui nunc rui na nac nunc ta makuanmei tuang taanv khou hei ni nzianmei le kazauhna, taanv ranvna, panty kat pana, akhatni mi tuang gay taanv taanvmei khou tei simei kazauh kum mana, gu sw, ga swmei maekna, mi tuang nac makuanmei tuang taanv hei taanv ge nai the. Mi khang ta, aniu nzianmei pui nunc guay rui na Ravguangc khou panty tiilouna, gay taanv hei, nzianmei tuang taanv hei kaluaina taanv bam di kho. Mi khang tei Ravguangc rui ni suaihiam tuang sw diu, pumtan tiiloumei sw diu.